Bála honó bekkín eddila no. Te eddila no óileyo, moloi sáb ókkolor tokkán ki asé, responsibility asé. Híyan ki hoilé, aijja Ruhel Kane zeto gan gar, onora bekkúne sukor mara foijjé Ruhel Kanore attack goríbolla. Zete singer Abu Toyob buli hoó, añára Rohingya singer Taher buli hoó, aró oinno oinno zetará singer ókkol asé. Hítara zete maiyafuaindóre bejjiti bejjiti hotá hoiyóre gan ga, maiyafuaindóre bodnam gorí gan ga, maiyafuaindór private part or nam dóriyoré gan ga, maiyafuaindór bútoror hotá hoi hoiyóre gan ga. Hétto honó uggúa moloiye honó din attack goijjé dé no dekí. Uzur ókkolor daitto mare, moloi ókkolor daitto mare, híyan bicí fore, añár hísab mare. Uggúa maiyafuare zolil gorón, fura uggúa koumor bútore, fura uggúa koumor bútottu. Híba ze honó maiyafua, maa, zi, ze honó maiyafua, boin, ze honó maiyafuain. Bicí singer hín ókkole, bicí maiyafuaindóre, bicí bejjiti goijjé dé asé fura koumor muúntu. Midiling or sára loi, muúntu natto nasai nasai, maiyafuaindór hór fidai fidai hósora ekkán, hósora ekkán environment create goríyoré. Moloi ókkolor daitto mare fore dé, endilla situation hínore ki gorón, handle gorón, endilla manúic hínore stop gorón. Ena bicí, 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 bicí añárar hádis Kuranor mare nai dé endilla ekkán ham. Uggúa maincé hosúri goríle Allaye hoiyé dé, añár uggúa bondaye hosúri goijjé, tuáñra deikkó, hénnan óile tuáñra cúp ó, kal kiyamotor maçor mare Allaye manúic íbar hosúrire cúfaibó buli hoiyé. Hínor biruddé uzur ókkolottu voice tula foredde. Yabala aiyé Ruhel Kanor eçe. Ruhel Kan óde fua híba zibá, íte uggúa last e zibá rap gan gaiyé, híba gan no. Híba mari híte fura koumor issue re tuli dóijje. Uggúa koumore duniyai sinedde, ehón añárar koumore añárattu, añárar Ruáingga koum híbare añárattu duniyare sina foredde. Héçe bútore íte ekkán best ham goijjé dé, yían de íte rap song gaiyé dé nan. Híba mari híte A to Z añárar bisaror hotá, añárar issue r hotá bekkín tuli dóijje. Uggúa koumore sine dé uggúa rapper or dara, zen niki UK mar uggúa best rapper asé, hítar dara UK guñçare sine. Toi uggúa singer ókkolor dara duniyare sine, uggúa cricket kéloya, barik kéloyar dara uggúa koumore sine, zen niki Bangladecor mar Shakibul Hasan asé. Uggúa actor or dara Bangladec, ekkán dec, uggúa koum represent gorí fare. Híte uggúa gura fua, híte eddúrot aiccé dé, íte bicí, íte uggúa best fua, íte te best talent asé. Híte hénan ekkán ítar profession. Profession hísabe maincé cúdore basi loiye kemfot. Hítarare stop goró híyano haram. Profession hísabe maincé gúcore basi loiye, hénore stop goró híyano haram. Profession hísabe maincé bout dhilla dhilla maiyafuainde nekab badi badi zaiyóre hórami ham goredde asé, nizor zehón, jisimore bisedde asé. Hínore stop goró. Hín óilde yíanottú bicí ki hóraf jinis. Gan gaádde híba, hénan hítar profession, híte híanottú thiañ hamai, hénan hítar rizuk. Zette uggúa singer e establish ói baade thiañ hamai, hétte uggúa singer híbaye 100 family re ki goré? Financially support goré. Lekin uzur ókkole haçi haçi loi baade bout zone attack goríba, bout zone attack gorí aibá, but really, I really don't care. I really don't care. Zodi eçé Nur Kamale voice tuille, aró oinno oinno fuainde voice tuille, ítarattú bóle maf saá forer. Zodi onniyar fotibad gorí baade zodi maf saá forer de héen hoilé añárar koum aijjó bicí illiterate mara asé. I don't want to be in that group, okay? I don't want to be in that group, okay? Tar baade yían ola buli hoidde, zetará moulovi sáb ókkole ítarare attack gorór, onorar first responsibility óilde, daitto óilde attack goríbolla. Zetará singer ókkol buli hoi baade middling loi boi baade ki gorér, maiyafuaindór bonnai gorí gorí baade, ganoré record gorí gorí baade YouTube ot, Facebook ot, Instagram ot, TikTok ot mare sarer. Gan híbar dara, híbar family hamor, híba hamor, bekkúnolla hóti ór. Héndilla ínoré attack goró. Ítar ganor mare honikka ham noór, ítar ganor mare íte hoito añárar koumoré represent gorédde. Hoito hítar rap song or dara añárar koumoré duniyaiye zani faribó. Hoito añára bisar faiyum. Hítar voice ín bicí important. Hítar fisóne no tákiyo. Añár video ibá bicí lamba ói zargói. Acá gorí tuáñra bekkúne buzíba añár hotá, bekkúne fúniba. Zetará, of course, héçe honikka no honikka part tákibo, opposite tákibo. Zeçé zaiba zo duniyar, election ot zo, ekkán bála hamot zo, bura hamot zo, hámaka negative manúic tákibo, part tákibo, group tákibo. But I really don't care. Okay? Assalamu alaikum.